เป็นไงเจมันปกติมั้งไหมพี่ยิงสัญญาแล้วเหรอ ยิงแล้วเสียงเสริงคมไหม โอ้พี่ โอเค ผมตั้งลองฟังแป๊บนึง เสียงเสียงเกมเสียงกูครบนะ แต่เหมือนมันดีเลยเดี๋ยวผมลองนั่งฟังแป๊บนึงพี่ มันดีเลยอยู่แล้วไปสร้างตัวละครกันก่อนเลย นี่แหละนานสุดแล้ว โอเคพี่ปกติทุกอย่าง อืมคนธรรมดาเราไม่เป็นงั้นมีส่งอัพโฟไหม เอ๊ะแต่ภาพสวยอยู่นะเนี่ย มันได้1,080ป่ะ ใช่พี่ โอเค ตรงนี้ได้ป่าวะ นี่ไงพี่ทรงแบบเวลาเลียนนะ ใช่เวลาเลี่ยน อ๋อ ชัดเลย ว่ะนี่เนาะต้องอัพโฟคนจริงต้องอัพโฟ ว่าแต่มันภาพทำภาพคนสวยนะนี่ นี่มันปรับทิ้งไว้ให้แค่มีเดียมเองกลัวปรับเยอะกว่านี้แล้วการ์ดจอระเบิด อันนี้คืออะไรวะ complexion รอยแผลเป็นมั้ยพี่ รอยแผลเป็นจะอยู่ที่สกากับมาร์กิ้งข้างล่าง อันนั้นจะเป็นรอยแผลเป็น อันนี้อะไรวะ อ๋อ กระไฝกับขี้แมงวัน ขอหน้าเก้งเก่าได้ไหม
ใส่แผลเป็นจะเลยเราตามแบบแฮร์รี่พอตเตอร์ เฮ้ยไม่เอาแค่ที่คิ้วอันเดียวนิดนึงพอ จริง อย่า อันอื่น อ มัน ย่า ดู เกี่ยว แบบ กาด แปล มาก ตาสีฟ้าเนี่ยวะนี่โอ้โหเลิกคิ้วอีกโอ้ชีวิตโอ้ย ๆแต่ถ้าเป็นหนุ่มสไตล์นี้มันต้องแบบคิ้วคมเข้มหรือเปล่าแบบคิ้วหนา คิ้วหนาเลยเหรอ ก็แบบส่วนใหญ่ผู้ชายแบบผิวสีประมาณนี้เขาจะแบบคิ้วหนา ทำไมเราไม่ทำเป็นหนุ่มรูปหล่อหน้าตาดีบ้างวะ แบบเป็นผู้เป็นคนเขาบ้าง เอาสีผิวก่อนเลยงั้นอ่ะ ๆนี่มันหนกแก้มใช่ไหมใช่อันนี้มันโครงหน้า แต่พื้นฐานมันเป็นคนยุโรปนี่ อันนี้แหละ แต่ทรงผมไม่เปลี่ยนนะทรงอัฟโฟ ถ้าแต่มันก็ไม่ได้ให้ปรับแบบว่าละเอียดเยอะขนาดนั้นนะพี่นะ เออ ส่วนใหญ่ก็เป็นสำเร็จรูปมาให้ ตายไม่งั้นวันนี้เราจะไม่ได้เล่นกันนะ That was quite something. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. ทำไมพอมันซูมออกปุ๊บนะ หน้ามันเท่มาก เบบี้ก็เท่อยู่ โอ้โห พี่ไม่มีโครงหน้า แบบ ดูดีคนนี้ไม่มีแล้วเหรอ อันนี้ก็ได้อยู่นะ ได้วะ I am indeed a student, but I could. It was wonderful. That was quite. I'm eager to get. I am indeed a student, but it was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. โอ้ วิชคือผู้หญิงใช่ไหมวิสาคือผู้ชายใช่ไหม วิสาน่าจะผู้ชาย เอาแล้ว วิทย์มันแปลว่าแม่มดถูกไหม ใช่อ่ะนั่นก็คือวิสาสิวะ มาตั้งชื่อนี่แหละยากสุดแล้ว โอ้ยไปก่อน ไม่ได้ตั้งชื่อมา คิดชื่อด่วนเลย ชื่อในเมืองเลยพี่ นี่ถ้าพี่บานาน่าอบเลยซอนี่น้องภูมิใจในตัวพี่เลยนะ โหฆ่ากูไว้ แบบน้องๆภูมิใจเลยบอกว่าพี่รักในวงตระกูล โหงั้นทำไมไอหัวตระกูลกูมันไม่ บาบาน่าอบเนยโรยซอสที่ท็อปมีดวะ วะก็จริงพี่
โหพิมพ์ภาษาไทยได้ด้วยจ้า มาเลย โอ้โหกูต้องก๊อปจากไหนก่อน นี่ไงพี่นามสกุลผมในเมืองให้ผมก๊อปมาให้ไหมล่ะ แป๊บนึงนะ หาเปียบหาไม่เจออีก แต่ลงแล้วเด้อ ในนิตยสารหมอเลยพี่ในห้องหมอ ตอบชื่อคือตอบยากจังพอหรือเปล่ากูถามก่อน ได้แล้วใช่ไหมพี่ กำลังพิมพ์อยู่ ไม่พอ ยาวไป นี่ไงพี่พัฒนาอบ ยาวไป สตอรี่คืออะไรวะ อ๋อ ระดับความยากใช่ไหมพี่ ระดับความยาก เน้นชันเลนง่าย กลางๆ หรือยากชิบเป๋งเลยนามสกุลก่อนเลย นี่หักคะแนนแล้วนี่ไม่ใส่ใจคนชื่อยาวนี่ โอ้ยไอ้เนี่ยมันก็ยาวเกิน ด้วยความที่มันเป็นแบบไอ้นี่เลยแหละเทคบล็อกมันจะแบบไม่พอ งั้นก็ต้องใช้ชื่อแรกแล้วกันนะ เลยพี่ ไปบังคับกูตัวเล็กด้วยได้เลย ไปไม่ได้อีก มีคำต้องห้ามด้วย โอเค กูรู้แล้วคำนี้ ไป ตามชื่อช่องไปงั้นนะโอ้ It appears we are almost ready to depart. It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me all the time. Oh, Eleazar! George, normal tone glad my pattern rather yeah. cryptic description of our That's a bit location did not confusing, thwart yeah. your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatregoers in the West End. ไปย่างเหมือนกันนะนี่ It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea. As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you. Ages since I've been to the castle. Would be good to see the old pile of rocks. ก
ำลังจะไปโรงเรียนเพื่อไปเข้าพิธีคัดสรรGlad I caught you before you left for Scotland. Just barely. ทำไมภาพเป็นเหลี่ยม And who is your travelling companion? A new student. New? Yes, sir. I'm starting school as a fifth year. ๆฮะ Extraordinary. ตัวเรามา It is indeed. เริ่มปี 5 เลยเหรอ None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. ก็ดูจากวัย What เนี่ย have I? ตัวละคร มีเหตุ ก็ ผ น่า ล จะ Of course, ที่เรา as the other fifth years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. Have you seen this? I have. Opinions differ as to how great a threat Ranrock really is. Although I've yet to convince my colleagues at the ministry, I believe he is a significant threat. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam? How? She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the ministry knew about his activities. Before I could respond, I received this. It was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence. I can only assume That she had to get rid of it quickly to keep it safe. presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. That symbol. What's that glow? I don't see a glow. Nor do I. เจเป ว่า ไม่ใส่กระป๋อปะ โก Merlin's beard. How did you... Wait! We do. Hang on! เอ้าไม่กล้ามาไง ต้องไปออปชั่นเป็นลดเสียงหน่อยจะดับ The key! Give me your hand! Are you all right? You're hurt. Perhaps a bit. Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second. วิกเกนเวลโพชั่นซดซะ What happened? Poor George.
I can't believe he. เนี่ยพี่ถ้ามันเป็นเกมเพลย์พี่ก็ลองแบบ What the hell ไม่ got นั่ง into ดู that damn thing? มัน Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never. Professor? มีมังกร Sir, มังกรมาถล่มรถ I'm ร not ถม้า sure. กาอากาศ But that key you discovered was clearly a port key. portkey. An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. กุญแจที่พาคนที่สัมผัส ไป I'm ยัง feeling พื้น better, ที่ sir, ที่ถู if ก you'd like to look around a bit. ล็อกเป็นเป้าหมายเอาไว้ I would. But stay close. We've no idea who created this port key. Or why. ขอตั้งเสียงก่อนเลยหูจะแตก ไหนลองดูสิทำไมเห็นภาพแตกเป็นเส้นๆวะสตรีมเห็นมะเซ มันเบลอๆพี่ในสตรีมมันจะดูเป็นภาพแบบเบลอ เบลอๆเลยเหรอ ๆตามมันฟุ้งตามไอ้นั่นแหละพี่เหมือนเกมมันตั้งใจอะ อ้าวเหรอ ของกูเห็นมันแตกเป็นเส้นๆเลยไม่รู้เป็นไร มันเป็นที่จะresolution อันนี้ไม่เป็นเป็นอยู่ดี ยังเห็นอยู่ How far did that portkey take us? Farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Number Scottish one. Highlands. มา Sir, โผล่ที่ those บางที่ roads. ในประเทศสก The อตแลนด์เลยเหรอ portkey วะ was meant to lead us there. I do. This has not been the day either of us expected. สปอร์ตไล But ท์ Miriam sent that เกมนี้ portkey to ทำ George จ้า for a เหลือเกิน reason. นะ And I What believe fire that is she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be. Mind your step. เห็นนะขอโอเคไหวไป เดินตามโปรเฟสเซอร์ฟิก Where do you suppose your wife got the portkey that brought us here? A good question. Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient magic. ทำไมกุญแจถึงต้องนำทางเรามาที่นี่ Ancient magic. Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems พี่อาจ to จะได้ have เห็น been ทางธรร lost ม to ชาติ time. ได้ไม่กี่ฉากที่นี่อาจจะเป็นที่หนึ่งนะ บางทีเราก็ควรเดินนะไม่ควรวิ่งตลอดเวลา อันนี้มันอัตโนมัติ Hogwarts Castle was Ah, built no, by Manadi. and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the portkey, but I am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. This way. ทางนำไปทางนี้ But, sir, ทำลายได้ไหม why was your wife searching for Ê, evidence lại đây of à? lost magic? Miriam Tam wanted lên to lên, understand lên, why lên, such lên. powerful Còn, magic còn. disappeared from the wizarding world. ก่อน Spoke กิน of เด the วาว good it could do. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. ขอเตะได้ไหมนี่เนี่ย Is that สักที ice? It's not cold enough here. It appears to be a sort of enchantment.
Someone wanted to block this path. Let's see some of that one work you were practicing. Focus on the center. ได้ทดสอบไม้กายสิทธิ์แล้วเว้ยฮะเดี๋ยวกดคลิกซ้ายหลายทีแล้วพี่ เหมือนต้องกดดับเบิลคลิกอ่ะกดครั้งแรกมันจะชูไม้ขึ้นมาใช้เมาส์กลางในการล็อกเป้าโอเคไปยิงศาสตราจารย์ได้ไหมศาสตราจารย์ขอยิงสักที That was a bit rougher than I'd expected. Your one work's improving with every cast. Thank you, sir. Up there. โอ้โห มันโฟกัสออโต้เลยพี่ อันโฟกัสออโต้แล้วเราเลือกเป้าด้วยการหมุนเมาส์กลางเดี๋ยวจะเลือกเป้าให้คนทำลายข้าวทำลายของไม่ได้กูเลย ไม่ใช่จอยสติ๊กมันก็น่าจะสนุกอยู่นะพูดถึง เอ้ยมีกล่องซ่อนว่ะสักทีดิเปิดโอ้โหได้ตังค์ We're close now. It's just ahead. ใกล้ถึงแล้วไปกันเตอะ Steady yourself. Reparo. Almost there. ใกล้จะถึงแล้วขอแวะได้ไหมเผื่อมี มีกล่องเหมือนเมื่อกี้ขอแวะก่อนจานรอแป๊บนึงนะจานเห็นไหมจานมันมีกล่องกระโดอะไรวะเนี่ย กล่อง เอ้ยตุ๊กตานี่คืออะไร อีเตอร์เอ็กหรือเปล่า อินเตอร์เอ็กอะไรสักอย่างจานมาหากล่องแวบจานหมดโอเคสักทีทำลายไปเรื่อยจานแป๊บ Why would ทาง someone นี้เดิน throw ได้ this here? I suspect they valued their privacy. That portkey led us here for a กุญ reason. แจ Let's have a look around for anything that seems out of place. สำรวจกันเตอะจานกูก็สำรวจอยู่เนี่ยมินิแมปอ๋อมินิแมปซ้ายล่างโอเคขอทำลายก่อนไม่ได้ใจกันกูก็ไม่เว้นไปนี่อันเล็กๆก็ไม่เว้นเหมือนกัน Professor, this statue. This may have been his home. ฟิกเกอร์ซอนใช้ได้อยู่แล้วนี่แต่มันก็มีให้เล่นเยอะจริงนะ จานก็ไม่รู้ว่ารูปปั้นใครจานบอกว่าอาจจะเป็นเจ้าของบ้านที่นี่ก็ได้ เยี่ยมมากจานเฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้ไม่สำรวจขอสำรวจก่อน Professor, it's a mural of some kind.
Perhaps our host was a noted seer. Interesting. น่าสนใจจานบอกขอดูรูปแกะสลักแป๊บโอเคไม่มีอะไรจะไม่มีอะไรในแจกันเลยเหรอนี่แน่นี่แน่นี่แน่ไม่มีสักอย่าง That enchanted crystallized เดี๋ยวบอก stone รู้ว่า again. พวกนี้มันต้องซนกับ But ไม้ what กาย could สิท it ธิ์ be blocking? อะไรอะอะไรอยากไม่ไป What's this? Professor Fig. โปรเฟสเซอร์กูยังติดอยู่ตรงนู้นอยู่เลยเจอมาอ้าวจานมาไวเกิน How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? ทำไมถึงมีห้อง What room? I don't see anything. อ้าวจานไม่เห็น There's ห้อง that glow again, like the glow on the portkey container. จานบอกว่าจานไม่เห็นห้อง What in Merlin's name? Godric's heart. ก็ติกฮาร์ด Where are we? I don't believe it. เขาบอกว่าเมธบอกว่าให้ปลุกกอบลินย้ายไม่ขอสำรวจก่อนกอบลินมึงหลับไปก่อนเจทำลายอะไรไม่ได้สักอย่าง Hello? ยังคงกรนอยู่ It can't be. เป็นไปไม่ได้ Just a moment. Oh. Wait a minute here. Welcome to Gringotts Wizarding Bank. อ้าว นี่คือธนาคารกิงกอด Vault number 12, I presume. Precisely. The key? Your wife's portkey. Oh, yes, of course. อ๋อ กุญแจเอามาไว้ใช้ที่ธนาคารนี่เอง This way, then. Stay close. After you. Keep your hands inside the cart if you don't wish to lose them. แต่ผมชอบแสงเกมนี้มากนะหมายถึงว่า เวลามันทำใส่ตัวละครอะ อืม มันดูแบบไม่ได้โดดอะ กอบลินบอกเราว่าเก็บมือไว้ในรถล่ะถ้าไม่อยากเสียมันไป Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now are the newest. Are private entrances to the bank common at Gringotts? They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. You'll want to take a breath. A what? That waterfall washes away all enchantments. It's a security measure. Experienced the thief's downfall before, have you? Heard of it? These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going? Vault number 12 was commissioned shortly after Oh, Gringotts was my founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank.
Settle in. We've quite a distance to go. แปลไม่ไหววะแปลไม่ทัน Vault number. มันไปไวเหลือเกิน Vault 12. Momentous day. เอาแบบว่ารวบๆเอา อ๋อแปลกูอะเข้าใจว่ามันคุยรายการแต่กูแปลเป็นคำไทยไม่ทัน Professor, the armband that guard was wearing was glowing. Like the glow you saw on the portkey container? No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back บอกว่าเห็น He watches over the oldest section of the bank. เห็นตรงกำไรข้อมือของนายยามคนเมื่อกี้ส่องแสงลักษณะแบบเดียวกับที่สร้อยคอของมังกรที่ใส่มาแม่ปอกคอดิปอกคอของมังกร อินพอร์เตอร์เลย ตัวเราก็เลยเริ่มสงสัยว่า เอ๊ะ ใช่หรือไม่อะไรอย่างนี้ ใช่ในมือ When was the last time this vault was accessed? A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. ตู้นี้ไม่มีใครเปิดมาเป็น In 100 that ปี time, แล้ว no one has visited Vault 12 until today. Vault 12. Thank you for your help. มีอะไรให้สำรวจไหม มี ตังค์ล้วนๆตังค์เอาไปทำอะไร What do you suppose we should be looking for? I'm not sure. เรามาตามหาอะไร I กัน wonder อ if ยู่ you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait. แต่ดานบอกกูก็ไม่รู้ Professor? แล้ว That เรา was ก็โดนขังไว้ certainly ข้างในแล้วจ้า unexpected. Let me think. There must be something here. มันน่าจะมีอะไรในนี้สักอย่างหนึ่ง Revelio? Yes, a revealing charm. No time like the present. Let's see what we're missing, shall we? Ready your wand and focus. ตายกูตาย อะไรวะเนี่ย พัซเซิลสเปซบาร์แล้วนี่ เดี๋ยวนะยังไงนะ ขออีกช้าๆดิอ๋อโอเค ต้องลากแล้วต้องกดสเปซบาร์ไปด้วย ใช่เพราะมันเป็นเหมือน รีเวลเลียว Revelio. There! I saw something. Move a bit closer and try again. ลองเข้าไปใกล้ๆแล้วทดสอบอีกที A door. Well, that's a start. There's that symbol again. I don't suppose you see a way to... I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw on the portkey container. If what you can see เคยเห็น reveals the สัญ way ลักษณ์นี้บน forward, กุญแจมาแล้ว then ร I อบห dare นึ่ง say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. อาจจะมีความลับอะไรบางอย่าง ซ่อนอยู่ก็ไม่ได้ อย่างนี้เหรอ ดีก็แปลเก่งแต่ละ Lumos! This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way out?
Do you think this is some กู sort ว่า of ตู้นี้ test? อาจจะไม่ได้มีอะไร I นะ do อาจจะหลอกเรามาฆ่า But ก็ to ได้ what นะ end เฮ้ย I can't say. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. จานบอกว่าอยู่ใกล้ๆเอาเถอะสภาพนี้กูก็อยู่ใกล้แหละมืดขนาดนี้จานโอ้ยใกล้มากจะอยู่ใกล้จานสุด I see something up ahead. What is it? That glow again, but on the floor. ๆมีแสงอยู่บนพื้นจ้าขนาดนี้ไม่ต้องบอกกูก็รู้จานอย่าเพิ่งรีบขอดูก่อน Lumos! What happened? อีหยังขึ้น When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm fine. เห็นภาพสะท้อนบนพื้น You seem to have caused the floor to change. That statue. What statue? I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. อ๋อเป็นภาพสะท้อนของรูปปั้นอะไรบางอย่างเฮ้ยรูปปั้นขึ้นมาฮัลโหลเดี๋ยวนะ Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Wait. When you moved, the reflection turned in the direction of the light. ทำไมเวลาจานเดิน Perhaps ไป you แล้ว should cast รูปปั้น Lumos. เงารูปปั้นมันหมุนตามวะ ตามคาถาใช่ป่ะ เอาลืมอึ๊บโอเคตั้งลูมอสไว้ที่คีย์ลัดช่อง1โอเค Lumos. Well done. อ๋อตามแสง Now the เงาในรูป reflection's ปั้นมันห turning มุนไปตาม towards แสง me. It does follow the light. ถ้ามึงเอาดาบฟันกูจะกรี๊ดให้ดูเลย กูกรี๊ดแล้วล่ะชัวร์กูได้กรี๊ดแล้ว Look out! Protego. Accio! Dispecto! Levioso! Deposo! Deposo! จิ้ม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 โอ้ย Levioso! Contago! Exposo! เอา Levioso! อ๋อเขาให้เราฝึกคิว Constricto! Protego. Deposo! Exposo! Constricto! อ้อย Descendo! Levioso! อ๋อเขาให้เรากันไม่ได้ให้เราตีอือ Deposo! Confuso! Exposo! Defindo! Levioso! Lumos! Stay close! ใกล้เลยดมหูจานเลยได้ไหม Professor! Professor Fig! Professor, where are you? This isn't good. ใช่ไม่ดีแน่ๆแล้วมืดขนาดนี้ไม่ดีแน่ๆแล้วเดี๋ยวดูมอสกันเลย Where am I supposed to go? จานหาย What's happening? The wisps of magic seem to be leading me somewhere. คนแบบเราอะนะ มันก็ต้องสำรวจก่อนสิวะ โอเค ดูจากสภาพแล้วกูเดินตามแสงอะดีแล้ว
เราก็เจอ That's where they're leading me. That glow again. รูปปั้นมาอีกแล้ว Revelio. I suppose I'm on my own this time. ก็ Lumos. เป็นลูมอสลุกมาเดี๋ยวสิเนี่ยใจเย็นอีกตัวหนึ่ง I need to align these statues with their reflections. Seems I have no choice. I'm gonna have to fight my way out of ฮะ here. ให้กูสู้ เดี๋ยว อ๋อ โอเค ถ้ากดคิวค้างมันจะกลายเป็นการสตันไป เดี๋ยว โอ้โห มาไม่พักเลยโอ้โหแล้วพอพี่เยอะ พี่ก็เยอะว้าวต้องให้เราฝึกสตาร์ทเองเอ๊ะเอ้ามึงหันหลังตีได้ด้วยเหรอ เร็วไป เอื้อลูกหมด Lumos. ไปตามแสงไปอีกแล้ว นี่ติวตัวเลี้ยวเหรอ มีอะไรอีกโต๊ด ตอนนั้นนะพี่ เออ ไปไม่ได้ ไป นี่ สำรวจ พังไม่ได้หรอโอ้โหกองเห็นไหมมีอีกไหมพังไม่ได้ เฮ้ย มีกล่องเว้ย อ
เอา There you are. How did you? โอ้โหจาน What is this จาน place? ไม่ต้องถามผมก็งง But I found this floating above that basin. That is no mere basin. That is a pensive อ๋ออัน for นี้เป็น viewing memories. ที่บันทึกความทรงจ I wonder. Follow my lead. ำฮือโอ้โห All is in place. The portkey is well hidden. Perhaps too well. I wonder if the path we've created... May be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. ฮะเพอร์ซิวอล We เพอ are ร์ซิวอล entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge and the responsibility that accompanies it. เป็นที่ We've เก็บ done all that we can. เวทมนต์โบราณ แต่ต้องผ่านบททดสอบของเพอร์ซิวอลก่อน That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Yes, sir. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, but could never. Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We were. ใครมาวะ Someone's coming. Who were they? I คือ don't know. แกงกอบลิน But, sir, you shouldn't be in there. I was right. Ranrock. แลนด์ล็อก Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's Vault. And why are you here? No need for that. Just give me whatever ไม่ it is ต้อง you สู้ก็ found ได้ there แค่ and we ส่ง can let สิ่งที่ bygones คุณ be เจอมา bygones. Sir, they have the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have. I have no patience for เอา traitors. มา Now, where were we? I'm not giving you anything. Well, perhaps your young friend here will be more helpful. อ้าว I
ไม่รู้เหมือนกันหรือมันคือคาถาไม่ใช่มันเหมือนเวลากอบลินมันใช้เวทมนต์ออกมาปุ๊บใช่ไหมมันเหมือนมันมีระบบมันมีเวทของมันอยู่แล้วที่ถ้ามีคนสู้กันอยู่ตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นในโกเลมตัวนี้โผล่มา I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. ไม่เคยเจอกอบลินที่แข็งแกร่งขนาดนี้มาก่อน Are we? แม้แต่เวทของอาจารย์คนนี้ก็สู้ไม่ทำอะไรไม่ได้ ไม่ใช่สู้ไม่ได้ยังทำอะไร It seems กอบลิน those who ตัวเมื่อ set up กี้ the ไม่ได้ pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability. มันดูแบบคนละรุ่นเลยที่ดูเมื่อกี้ Come. We have a sorting ceremony to get to. เอาเดี๋ยวพากูไปเปิดตู้ได้ความทรงจำออกมาก็จะพากูไปเข้าโอ้โหหมวกคัสตันตอนนี้โอเคพี่เราเปิดคลิปตอนนี้ทันไหมเปิดไหม ฮะ แบบเล่นเป็นชั่วโมงหนึ่งแล้วแบบเพิ่งขึ้น Hogwarts Legacy โอ้โหตอนนี้ที่กูสงสัยอยู่คือพรุ่งนี้กูจะโดนแดงไหมไอคลิปเนี่ย We haven't missed the sorting ceremony. ลิขสิทธิ์เหรอ ใช่ น่าจะเป็นลิขสิทธิ์ของ That เซเนเมติก seems ของ more. ฮอกวอตส์อ่ะถ้าโดนคือแบบ โอ้เจอกัน บุย I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry. They need to know what happened to George and be warned of ผม Ranrock. ควรจะฟังเสียง For the จาก moment, I YouTube ask แล้ that ว you ก็ปิด keep all เสียง that's ใน happened ห้อง this นี้ดีไหม evening พี่ between you and me. เอาไปว่า Of เดี๋ยวกู course, ปิดเสียงในห้องมึงไปฟังใน Thank you. YouTube แล้วกันนะ ใช่ Ready for the sorting ceremony? พร้อมแล้วหรือยังที่จะเริ่มหมวกคัสสันโหเราปี 5เพิ่งมาเข้าหมวกเพิ่งมาให้หมวกคัสสันเนี่ยนะ ไม่น่าอย่างซีรีส์แบ็คนะครับ Phineas, Nigella. เฮ้ยเขาเป็นต้นตระกูลแบ็คจริงๆนะ Prepare ฟินเนส yourself ในเจ to ลัด meet แบ็ค the headmaster. Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony's over. อ้าว There were จบแล้วหมวกคัสสัน complications. Complications? It seems the goblin problem has... Enough. Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. แต่โชคดีอาจจะมีอีกในรอบเย็น I'll นะ be in touch. เอ้ยทำไมห้องเขาดูเล็กเลย ห้องมันกว้างอ่ะแต่ทำไมนักเรียนน้อยจังวะ Professor Weasley, we've one more to be sorted. ไอ้สเกลปกติมันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะพี่แต่ที่เราเห็นจากที่อื่นมันอาจจะแบบไม่ใช่ส You're เกล just in time. Have a seat. Professor Weasley คือผู้หญิงคนใส่แว่นทางขวา Ah, yes. A bit older แก่ than the กว่าคน others, ทั่วไป aren't you? You come here with preferences and preconceptions. แปลไม่ออก Certain expectation. ไม่มีช้อยให้เราเลือกเลยเหรอ ระหว่างฉันไม่สามารถเริ่มกับสำรวจ2 เว้ย I'm looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds.
อยากสำรวจฮอกวอตส์ Indeed. Much can be gleaned by having an adventurous spirit, but your professors have a great deal to teach you as well. I wonder. I detect something in you. A certain sense of. What is it? กูเริ่มเกลียดแล้วเนี่ยฉันค้นพบอะไรบางอย่างในตัวคุณมันเป็นอะไรดีอะโอ้โหแปลไม่ออกสักคำครับพี่เดี๋ยวมาหาคำแปลอันแรกแปลว่ากล้าหาญcuriosity ความอยากรู้อยากเห็นความซื่อสัตย์อันสุดท้ายทะเยอทะยานความอยากรู้ A sense of loyalty? I believe myself to be a true friend. I know I value that trait in others. You do not give up easily, do you? You are undaunted by challenges that lie ahead, and your loyalty to a friend delayed your arrival here this evening. Perhaps you belong in Hufflepuff. เอาไว้มันเลิกแค่นี้เองเหรอวะโอ้เรื่องง่ายเกินมึงให้กู2 ข้อโดช่วงเวลาที่ยากที่สุดของพี่มาแล้วจะไปไหมล่ะรออะไรล่ะไป Better be Hufflepuff. Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. ปีนี้ไม่มีเทศกาล Quidditch. Enough! It's not as though I've banned flying altogether. But don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. จะพาไปที่บ้าน As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. ไม่ค่อยเป็นเรื่องปกติที่จะมีนักเรียนที่มาเริ่มในปี Now, here we are at the entrance to the Hufflepuff common room. This is the entrance. Indeed. ทางเข้า I will explain what to do, but I hesitate to do it myself as one errant knock leads to being doused in vinegar. Most unpleasant. You must tap the barrel, 2 from the bottom, middle of the second row, in the rhythm of Helga Hufflepuff. ต้องมีวิธีเคาะด้วยนะ
Now go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. Looks like everyone's gone. Better head to the common room. มันมีให้สำรวจดิสำรวจอะไรวะเดินมากินเนี่ยนะกินฟรีอีสปอร์ตจริงกินกินชาไปดิจะเลยเด้อไม่มีของเลยล่ะโอเคจานก็ได้จานโอเคเอ้ยกินอะไรอ่ะโอ้ไม่คุยกันเลยเฮ้ยห้องคนอื่นก็ได้ด้วยโอ้โจรละกูอ้าวเป็นล็อกเป็นโจรไม่ได้เหรอขนมอันนี้คือเปิดไม่ได้I suppose some introductions are in order. เลโนราเอเปเลต Oh, hello. She's awfully regal, isn't she? Is that your owl? I don't know whose she is. Likely one of the Hufflepuffs around here. Owls choose their own company anyway. Wait, you're the new 5th year. Quite the dramatic entrance you made. Can't imagine wanting to call attention to yourself, especially since everyone will be watching to see how much you already know. Oh. กูยังมีอะไรที่จะต้อง I am a bit concerned. I have a lot of catching up to do. Indeed. 4 years of schoolwork is a bit... Being that far behind, I'd feel so... inadequate. Of course, presumably, as a hard-working Hufflepuff, you'll prove yourself in no time. I'm hard-working too, as you might suspect. But sometimes I think I should have been a Ravenclaw. I've rather a searing wit. At least people have always told me so. I'm Lenora, by the way. Lenora Everly. Well, mustn't keep you. You've such a lot to do. Nice to meet you. It was nice meeting you, Lenora. Of course. Adieu.
Arthur's got you. You don't need to be frightened, little cat. เธอโอ้ย I can't quite reach. Come on, he went that way. Hope they can catch him. Big castle for a student to get lost in, let alone a cat. I'm sure you'll find your way all right. I mean, it can be a bit overwhelming at first. I still get lost sometimes. Welcome to Hufflepuff, by the way. Really glad to have you in our house. I'm Arthur. Thank you. Nice to meet you. Was that your cat? No, one of the first years, I think. Don't have any pets of my own, unfortunately. My mother doesn't think too highly of them, especially magical ones. Your mother's right. Magical beasts are more trouble than they're worth. I think they can help us as long as we help them. They just take some getting used to. You'll have to get used to them. Otherwise, you'll have a time of it in Beasts with Professor Howin. Anyway, I better go make sure the first years caught that cat. Don't want them to be late on their first day. Have you ever had a pet, Arthur? No. My mother's a muggle, and as soon as the puffskein that my dad brought home stuck its tongue up her nose, it went right back to the shop. Nice meeting you, Arthur, and good luck finding that cat. Thank you. Try not to get lost in the castle yourself. ไอเด็กคนนี้มันไม่มีสัตว์เลี้ยงมันก็เลยพยายามจะจับแมวตัวเมื่อกี้แป๊บหนึ่งเปิดแอร์แป๊บ อันนี้คือเรามาลงกับเด็กปีหนึ่งหรือว่าไง What's this? Oh dear. Oh, Uncle, this doesn't sound like you. Something's wrong. Oh, hello there. You're the new Hufflepuff, yes? I'm Adelaide. Pleasure to meet you. Nice to meet you too. Is everything all right? Oh, yes. I'm just a bit distracted. Letter from my uncle. So tell me, I've been hearing all sorts of rumors. Were you really nearly gobbled up by a dragon? เฮ้ยรู้ได้ไงว่าเราเคยเจอมังกรมาก่อนวะไอ้พวกนี้ That one is true. Not the typical start to a new school. That's dreadful. Well, I'm glad you made it here alive. Well, anyway, I imagine you have lots to do. I hope you have a wonderful first day. โอ้คนเป็น Are you อะไร sure บ้าง everything is all right with your uncle? Oh, yes. He travels for work, always busy. I'm sure he just wrote it in a rush. Nothing to worry about. Okay, nice to Thank meet you, you. Adelaide. Be seeing you. Of course. And good luck. Is the new Hufflepuff out of bed yet? Professor Weasley's waiting for them outside the common room. อ้าวไม่ให้ขึ้นโอ้โหใจร้าย Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts. วัน I've แร been ก dreaming ใน of โร this งเรีย day น for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year,
You'll need to catch up with your classmates and not fall behind, especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? OWLs. Yes, your ordinary wizarding level exams. Oh. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. ต้องมีสอบเหรอ What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a 5th year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. จานไม่สอบได้ไหม Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. ตาจะพากูไปไหนอีกแล้วตามมาตาลไปสนได้ไหม เดี๋ยวขอสนก่อนเผื่อเจอกล่อง The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. เฮ้ยอะไรอะกล่อง I certainly เห็นไหม would บ have อกว่าจานมัน appreciated มีกล่อง something มา like โท a field guide when I was a student. Using the guide will also ตรงนี้ train ต้องมี you to be alert to your surroundings. Do keep ไม่ up. มี ศาสตราจารย์ดุเกิน นี่ไง Simply cast อะไรวะเนี่ย Revelio on it, and we'll see what the guide says. โอ้โหต้องใช้เวทอีกเลย Revelio. สมุดรวม อ๋อ พวกรายการอาหารมีเก็บคอลเลกชันด้วยเฮ้ย เดี๋ยวฟิลใกล้แท็กโอ้โหชาเลนโอ้โหชาเลนถ้าทำชาเลนจ์สำเร็จก็จะมีเครื่องแต่งตัวมาให้ Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. กินตลอดทาง ไม่อ้วนให้มันรู้ไป อะไรอ่ะ Good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your เดี๋ยวเขา field จาน guide อันนี้ contains อะไร a map ก่อน of ดิ the castle. Open it up and find Central Hall. Full frame อ๋อ เป็น Fast Travel โอเค โอ้โห แค่วันนี้เลยรู้ระบบก็อ้วกแล้วเนี่ย แป๊บนึง รายละเอียดมันเยอะอยู่นะพี่ โอ้โห บอกเลยว่าอ้วก You will see full frame
เคห้องสมุดโอ้โหโอ้โหโอ้โหตายกูตายให้ไปเซ็นเตอร์ฮอลล์เอามา And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. จานประหยัดเวลาจริง You can get จาน around anywhere in the castle แต่ quickly. กูไม่ได้หากล่องอะจานโนไม่ไปจานบอกว่าอย่าไปไกลก็ได้จานไปก็ได้จะแวะ Always something happening here. เลือก It's ไม่มี the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. จานพูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องมีของไหมไอ้หนูThat should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes หนู today. คัด And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. คัดแรกก็จะให้กูไปเริ่มป้องกันศาสตร์มืดเลย What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard, and a talented teacher. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become auras. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. ไม่มีอะไรสามัญนี้เหมือนที่เราก็เคยรู้อยู่แล้วฮอกมีดก็คือหมู่บ้านเดิมป้องกันศาสตร์มืดก็เรียนวิธีป้องกันอันนี้เรียนเกี่ยวกับสเปลไปจาน Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. แปลไม่ออกฉันสงสัยจะมีเรื่องให้ต้องค้นหาที่ยังเหลืออยู่ We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now.
Speak of the devil. Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. สรุปแล้วอาจารย์มึงบอกเขาไม่หมดใช่ไหมว่า ไปทำอะไรกันมาสรุปแล้วก็โดนเขาดุว่ามีไปเจอกับมังกรอะไรอย่างนี้ It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? เหมือนฉันได้ยินว่าคุณบอก Professor Weasley about เกี่ยวกับการสำรวจโบราณสถาน She caught me off guard. I didn't tell her anything else ฉันหวัง about ว่า that ฉันจะ officer. ไม่ได้พูดอะไร I will มากเกิน say, ไปนะ I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. มึงจะแนะนำอะไรกูอีก You can track quest โอเคไปกด M สอนแท็ก quest เหรอนิวิซิโอกับแอคเคียวอันนี้มันไปเรียนนี่หว่าหมุนไม่ได้ไปเอาอันนี้ก่อนคลิกขวา The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. ในเวลาไปเรียน
pass ชามคอมพาสโอเคประตูนี่มีกล่องไหมกว้างเกินโอ้ยกว้างเกินอาจารย์ฮัลโหลอาจารย์เพิ่งเจอกันเมื่อกี้นะเอาห้องนี้ก่อนอันนี้ไอ้หนูไม่ได้ไปไหนแล้วกูขอรูปแมวก่อนตกใจหมดกูต้องขึ้นหรือกูต้องลงนี่ขึ้นโอ้ขึ้นไปอีก Well, Madame Kagawa Professor said she's Ronan never tends to seen go on a bit. anyone with such We formal sometimes have to proof. remind him She to finish even the had the lesson. rest of the class watch Some me of us to see don't how it's necessarily done. want him to get I back once to the flew to lesson. Ipswich and back. Yes, I did. Don't look at me like that. I've seen all them all. เริ่มเรียนคลาสแรก Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. ตรงนี้มีที่ว่าง Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. โอ้โหกูยังไม่ทันได้อ่านตอนตัวจะไปตอบได้ยังไง By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. โอ้โหอันนี้คืออะไรวะอ๋อแอคคิโอมันดึงของนี่หว่าไม่ถนัดเลยโอเคเข้าใจวิธีเล่นแล้ว Accio. That is not bad. You are a swift learner.
I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. ฮะเล่นแค่เนี้ยพอเป็นวิธีอะไรอย่างงี้ป่ะพี่อย่างแค่เนี้ยพากูไปเที่ยวแล้ว I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? So why don't we have our newest student start us off? ไอ้ก็อะไรก็ให้กูเริ่มก่อนทุกกันเลย Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of this like gobstones, if you will. But instead of throwing the marbles out, that's it! Don't lose your composure. เดี๋ยวนะเหมือนเป็นคะแนนนะพี่ Splendid. Stay focused. แบบดึงแล้วต้องปล่อย ยังไงวะอ๋อมีงี้ด้วยเหรอ Excellent. Good. Happens to the best of us. Very good. Points to Hufflepuff. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. จะเอายากกว่านี้อีกเหรอโอ้โห You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. โอ้โหเอาไปอ้าวเริ่มยังอ่ะเริ่มยังอาจารย์อ้าวอาจารย์ That is how it's done. อ้าวตากู Accio. อ๋อโอเคเก็ต Not to worry. วิธีเล่นโอเค Let us see this. มันก็เหมือนเบตงว่าพี่ต้องเตะ คล้ายๆแต่ห้ามตกนะแต่กูไม่รู้แล้วมันหยุดยังไงล่ะพ่อ Oh dear. Here we go. มันหยุดยังไงอ่ะ There we go. โง่ไม่ได้สักแต้ม ทำไมเจนี่ตึงจัด Accio. อ๋อโอเค อย่างนั้นเตะของมันลงมาก่อนนะพี่ โอเคดูวิธีแล้วมันต้อง Very good. มันต้องปล่อยทีนึงอีกรอบได้ไหม Let us make this a bit more interesting, นักแส shall ดง we? นี่ต้องโดนนะไอ้นักแสดงนี่ต้องโดนนะ I think we are well โอ้โห past interesting at this point. เมื่อกี้กูก็หนักแล้วนะยังมีสิ่งกีดขวางให้กูอีก Enough chatter. จาน Focus ยาวกูตาย now. เลยปะล่ะ You will need it. This round settles it all. Be sharp. โอ้โห50 That แต้ is ม how it's done. Accio. แรงไปพอดีว่ะพอดีเฉย Splendid.
เก๊กก่อนเก๊ก Let us see this. ฮะอย่างนี้ก็ได้เหรอโอ้โหพี่โกงเกินว่าเบาไป Nicely done. Here we go. โอ้โหเกลียดกูด้วย Here we go. เท่ากันเป๊ะขาดหน่อยนึง Excellent control there. Very good, both of you. Well done. Class is dismissed. Gather your things on the way out. A tight game. It turns out we were evenly matched. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Ouagadougou just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Is Ouagadougou much bigger than Hogwarts? Ouagadougou School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. โอ้โหเปิดโลกจัดเพิ่งรู้ว่ามีโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งชื่อว่าโอการดู Is Ouagadougou a castle like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Ouagadougou uses one. You can cast spells without a wand? Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. โหที่นู่นก็ไม่ใช้เขาไม่ใช้ไม้คาถากันหรอกเขาไล่เวทกันโดยใช้มือ Thank you for asking. I do miss Ouagadougou, but I am glad to be here at Hogwarts. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Of course, you คนนั้นคุยได้ขอคุยหน่อย if you're so. Professor Ronan reminds me of my grand. You'd be using it on clothing, to be precise. มีกล่องไม้ After my brother learned the summoning charm, it was constant Accio this, Accio that, cutlery flying everywhere. Quite unsafe, really. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well,
An outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? And what a close match between you and Miss Onai. Invigorating. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. มีการบ้านให้กูแล้วเหรอยังไม่ทันไรเลยจ้ามึงหาการบ้านให้กูแล้วเหรอเข้าไม่ได้มีเควสใหม่อย่างนั้นนั่นแหละโอ้ยโอเคต่อไปกด M มีไซเควสมันมีด้วยเหรอยังไม่มีไปเรียนอีกวิชาหนึ่ง Hello there. You're the new student, aren't you? คุยได้ด้วย Hello. You wanted to speak to me? Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. I've been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. อ้าวคุยกันแค่นี้เฮ้ยเห็นรูปกล่องเป็นไม่ได้โอ้โหแมวก่อนเลยเดี๋ยวนะไอ้กระดาษนี่ไอ้กระดาษนี่ I'm not telling lies, Peeves. It was Albert Boot. No, it wasn't. It was Basil Flack. โห Accio. I've always said that travel broadens the mind. Peeves, enough. You'll get us all detention. And you're both wrong anyway. It was Hephaestus Gore. It wasn't Boot and it wasn't Flack, but you're all in trouble with Professor Black. อ้าวเปิดไม่ได้อะไรอ่ะคืออะไรไม่รู้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยหาวิธีแก้แล้วกันนะเอ้ยกองไอ้แมวฮอกวอตส์มันตัวใหญ่จังว่าไม่มีแมวแบบตัวเล็กๆมั้งเหรอ
house 3? Yes. มี You've หลาย hidden ตั the วด้วย bucket of นะ leaping เออ toadstools over หลายลายด้วย Yes, I do recall now. And Professor Garlic knocked it over when he ran out. จริงๆมันวาร์ปได้นี่หว่าน้องกูไม่วาร์ปว่าวิ่งทำไมอะไรอ่ะ Revelio. อ๋อเก็บพวกคอลเลกชันนี่เองโอ้ขอแวะหน่อยนิดนึงอะไรอ่ะอะไรอีกแล้วอ่ะนี่Is that all you've got? Come on! Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? Levioso. A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Levioso. อ๋อไอเวทยกของลอยนี่เอง Let's try something a little larger. Let us begin with a basic cast. Huh? See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. โอเคให้ Remember, ยกขึ้นก่อน a surprised opponent is a weak opponent. As Levioso. Good. Now, Okay. the basic cast. Well done. Very good, but the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Levioso. Lucky. ตายซะ Nothing lucky about it. You're good. How perceptive.
Thank you. This can't be your first duel. Let's just say... ลุมย I do enjoy live duel. Try to anticipate your opponent's next move. Not bad for a beginner. You give as good as you get. ไอ้นี่มันกวนตีจังวะ I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Hufflepuff. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. โอ้ยกันบ้านอีกแล้วจ้าขยันหา That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. มีเพื่อน I ให้คุย hate แล้ to ว face Professor Hecat in a duel. Rebellion. You dueled. Oh, I'm not much for dueling. I prefer to keep things friendly. ไอ้นี่คืออะไรไม้อะ มันเหมือนบอกจุดซ่อนของเลยนะพี่ แต่แบบคืออะไรอ่ะ Rebellion. มันอยู่มันอยู่ข้างใน มันอยู่นอกกำแพงหรือเปล่า มันอยู่ข้างในมันอยู่ด้านหลังกำแพงเรายังเข้าไม่ได้ Huh. Always thought Levioso was for first years. Not anymore. ทำไมกลับไม่มีคนชอบวิชานี้เลยวะ นักเรียน3 คนที่คุยมาคือแบบคนหนึ่งไม่อยากเรียนคนหนึ่งบอกว่าเวทมันเด็กอะไร If you know the right spells, it's dark wizards that'll fear you, not the other way around. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. สับยากเกินเอานี่ exclusive unsanctioned sanction Unsanctioned? I don't know. School rules are in place for a reason. Yes, to keep students in the dark. So many things we're deemed unprepared to know.
If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till next time. มีชมรมประลองเวทด้วยโว้ยทำไมมีรูปกล่องตรงนี้วะอยู่ข้างบนเหรอข้างบนเหรอไม่มีนี่หว่ามีเควสใหม่แว่นดำไปหาโปรเฟสเซอร์วิสลีย์มีชมรม Secret Duel ครับ ต้องหาคนที่ชื่อว่าลูคัส บลัดเทอร์บี้แล้วหาที่ไหนล่ะครับพ่อไหนดูดิแท็กให้ไหมโอ้แท็กให้อย่างนี้เลยเอาไปเควสลองโอ้โหมีแบบวาร์ปใกล้ๆไหมโอ้จะไกลโอ้ไกลหมดไปจะใกล้หรือไหมโอ้ยต้องวิ่งเปิดแมปวิ่งเปิดแมปก็ได้ Off on another adventure, are we?ซอกหลิวนี้ไม่มีอะไรเลยเอามีตกใจหมดไอเวน Here I've come from the toilet bowl where
she said I could swim, did you, Praxia Mole? As long as we're only 1 time per week, I can plunge the boys' lavatory, not for the meat. He tried to get you! They confined me inside of a jar. But he failed us in his containment jar. So it's aจะกอง Now, Annabelle, it was a long time ago. May we talk about this? อ้าวไปไม่ได้อ้าวได้ Glad you could make it. Lucan's just over there. แปลกๆ Accio. ไม่ใช่ Levioso.ติดล็อกอีกแล้ว Can I help you? Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. สิ่ง I ที่คุณต้องรู้ coordinate ก็คือ duels, crossed wands, a dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. อ๋อเป็นการฝึกการต่อสู้ I'm flattered to hear that. Sebastian's not a bad duelist either. Imagine it's quite something to see the two of you duel. How does cross wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. โอ้โหคนชนะได้รางวัลด้วยเข้าเลย Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you could duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? ไป Get me in the ring. บวก Spectacular! Let the fireworks begin! We'll make you regret signing up. สู้ยังไงวะเนี่ยขออีกทีดิอ๋อให้ใช้คาถายกลอยเพื่อปลดเกาะสีเหลืองมาลองไม่ลองก็ไม่รู้ Come on. Levioso. Protego. โอ้ย Act like a winner. ลุม You're better than that. Levioso. ไปแล้วหนึ่งลุมตื้อมัน That's all you got. Ringo. Dindo. อ้าวอย่าบอกว่ามีโผล่มาข้างหลังกูอีก That looks painful. Care to try another round? Yes. Don't count me out yet. Brilliant! There goes my wager. Mine's the one. Levioso.
หนักกว่าตาเมื่อกี้อีก กูหนักเลยตานี่ That looks painful. Care to try another round? มันดูจังหวะเยอะเหมือนกันนะ Yes. Don't count me out yet. Brilliant. กลายเป็นไม่รู้สู้ไงเลย Don't shy away now. Stupid one. Levioso. Stupid one. Stupid one. Potato. Stupid one. มีเกสตัน มันเวลามันมีเป้าขึ้นสีเหลืองบนหัวแล้วไงก็เลยต้องเปิดโลกขึ้นมา แล้วก็มันจะกลายเป็นสตันฝั่งตรงข้ามด้วย There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion. Brilliant. Count me in. I shall. Now, it takes time to organize these duels, but check with me later. I may have something lined up for you. Again, congratulations on your first Crossed Ones victory. Well ราง fought. วัลแรกก็คือเฮ้ยรางวัลเฮ้ย Here again. รางวัลก็ไม่มีปึ๊บแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาลงไปด้านล่าง This cannot possibly be as difficult as it seems. Hello, Lenora. What are you looking at? Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. อะไรอ่ะ Have you gained any insights about the painting since you've been studying it? I did discover that casting Lumos has an effect of some kind. But I'm not sure what to do next. Are there any other empty paintings like this around the school? Yes, a few.
This entire place is somewhat of a riddle, to be honest. If I can work out the riddle of this one, I'll know what to do with all of them. As good a place as any to begin. If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Oh. Do come and find me if you stumble on something illuminating that solves the mystery. Lumos. Oh. I should look around in case it's nearby. โอ้ตายละโอเคอย่างน้อยมันก็ไม่ใจร้ายให้เราไปหาเองแล้ววะ Let's get you back to your frame, little moth. โอเคอย่างน้อยมันก็ไม่ใจร้ายให้กูไปหาจุดเอาเองอ่ะรีเทิร์นแล้วไงต่อ I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? ตามหมด I แผลไป found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Amit, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. The moth! เอ้ยโอ้โหกระดาษบินอีกแล้วโอ้โหชีวิต Accio! มันกลายเป็นว่าถ้าเราเจอลูกกรอบรูปที่เป็นพื้นดำแบบเมื่อกี้คือต้องเปิดรูมอสใส่เนี่ยนะอ้าวแล้วรูปหายเจริญละที่นี่มันความลับเยอะเกิน I'm avoiding our common route. แล้วคือเควสหลักมันไม่น่าได้ไปด้วยนะโอ้โหเจอเควสลองรัว I really have made a mess of things. Is everything all right? Oh, hello. Thank you for asking. I'm Cressida, by the way, and I'm afraid everything's not all right. I may be in a spot of trouble with the librarian. You see, I'm fond of creating my own charms. Thought I'd perfected my light as a feather charm to use on my library books. My arms get so tired carrying them around all day. But I must have confused the Latin word for feather with bird in my incantation, because when I opened my bag just now in the library, they literally took flight. That sounds brilliant, actually. Thank you. Somehow I don't think the librarian will see it that way. I collect the books and remove the charm myself, except this isn't the first time one of my charms has threatened the peace of the library. Amit told Madame Scribner they were my books flying around, so she said that if I caused her any more trouble, she'd write to my parents. Perhaps you could get them for me. There are only 5. She won't be suspicious of a new student looking around. Why did Army tell Madame Scribner that they were your books? Oh, to be perfectly honest, I don't think he meant any harm. I think he was impressed, bragging on my behalf. Amit spends a lot of time gazing at the stars, but he knows a good charm when he sees one. I suppose I could help, if I have the time. Oh, I'd very much appreciate it. One of the books is my diary. I'd rather it not fall into the wrong hands.
If you could collect them and bring them to me, I can remove the charm. โอ้โหเควสไปหาหนังสือไปทางไหนนะพ่อทางนี้เหรอนี่ห้องสมุดเหรอโอ้โห จ้าอ๋อจ้าบินกันว่อนเลยไปกันใหญ่แล้วกูมาแล้วหนึ่ง Only 4 more to go. ข้ามหัวไปแล้วสองไปไหนแล้ววะอ้าวหายสามอยู่ไหนอะพ่อWhat are you up to now? แวบโอ้บินอยู่ชั้นสองอยู่ไหนนี่อยู่ไหนนี่อ้าวเฮ้ยเมื่อกี้ยังเห็นอยู่ตรงนี้อยู่เลยเจอกล่องได้ถุงมือโอ้โห Professor Howin was carrying some help. นั่นไงอะไรอ่ะ Revelio. หมดหรือยังยังไม่หมดแต่มันอยู่ไหนนี่ไง That's the last book. Now to take them back to Cressida. แดรี่เขียนอ่านเอาขึ้นมาอยู่ข้างบนอีกอยู่นอกเอากู คืออะไรนี่โปรเฟสเซอร์แบ็คถ้ามันมีคน
มีคนแอบรอบเข้าไปในเขตห่วงห้ามและเคสซิด้าลงเห็นว่าคิดว่าห้องสมุดเป็นพื้นที่ส่วนตัวในการอะไรวะ practice her latest incantation บรรณารักษ์บอกว่าจะขอให้แบนเวทในห้องสมุดเหตุเพราะไอ้นี่นะโว้ย Hello, Cressida. I collected your books, including your diary. Oh, what a relief. Thank you. I'll happily take the heavy lot off your hands now. Here you are. Well, lesson learned. I certainly won't be practicing any charms in the library again anytime soon. Now, to work out where I went wrong. Perhaps I should start brushing up on my Latin. Thank goodness some people are trustworthy. Certainly wouldn't want anyone but me reading my diary. โอ้โหกูยังมาเจอ What do you think Black's wife is like? Accio. อ่ะโอเคโอ้โหแก้ยังไงล่ะพ่อค่อยไปหาวิธีแก้ทีหลังเว้ยอันนี้Accio. ไม่ใช่อันนี้ Revelio. How nice to see you, my young friend. เสร็จแล้วก็ไปเควสหลักสักที ไปยังไงอ่ะ เปิด แล้วตอนแรกผู้ชนมันไม่เปิด ในนี้มีอะไรไหม ไม่มี ตรงนี้ต้องมี นี่ไอ้แหละ Levioso. ว่าได้มาซ่อมไอ้รูปปั้นรูปนี้แน่เลย แต่ไม่ใช่ตอนนี้ You can't imagine how inconvenient travel was before I invented blue powder. ได้ยินเสียงเป็นไม่ได้ เสียงอะไรวะตรงเนี้ยRevelio. รูปปั้นไวเวิร์นโอเคขี้เกียจแปลเฮ้ยนกฮูกยังไม่ได้เข้าเควสหลักสักที เฮ้ยจะไปไกลเกินแล้ว Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. โอเคเอาเควสหลักไป
What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near... what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Have you and Professor Fig not discussed my training? He continues to be reticent about the details, mentioning only a few spells. Revelio, was it? And Lumos? That's correct, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. โอ้โห extra assignment มึงเอามาอีกแล้ว Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Can you tell me more about the potions shop, Professor? J. Pippin's Potions stocks a wide array of potions ingredients, although they rarely sell recipes. Professor Sharp asked that they have a couple of particular recipes on hand for you. I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic. Spellcraft โอ้ทำพวกของเวทอ่ะอันนี้เป็นเกี่ยวกับโพชั่น There's an Ollivander's in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. Mr. Ollivander คนทำไม้คาถา I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. ใครจะไปกับผู้ชายวะไม่มีทาง Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. And she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer. ถึงจะได้ไปห้องมีดห้องอาจารย์ใหญ่มีอะไรให้ค้นบ้างวะเข้าไม่ได้นี่ไงไปละหนึ่งเสียงแบบนี้อีกแล้ว Revelio.
อ๋อไอ้คาถาเปลี่ยนของให้กลายเป็นสัตว์นี่หว่าได้เวลาเล่นกับแมวก่อนแมวตัวนี้กลนคอด้วยโว้ยอ๋อจาน There you are. ตรงนี้เลยเด้อโอ้ยจานอะไรวะ You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly นี่ไง useful one. Reparo มาแล้ว The ไง mending charm Reparo fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. Bye. I'll start on the task right away, Professor. รีแปโลเจอหนังสือบินอีกแล้วโอ้โหชีวิต This is the right area. Got it. แล้วมึงให้กูไปรีแปโลนี่ไหนวะนี่ A flying page must be around here somewhere. มึงบอกกูขนาดนี้กูละหยุดเลยนั่นไงบินอยู่นั่นไงหลบได้อีก 142 staircases, and เฮ้ย this is where they put กา me. กอยพูดได้ Revelio. I'll be surrounded by Jarvies. โอเคทำเควสก่อนก็ได้โอเค I trust the preliminary tasks weren't too much trouble. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, your wand is a conduit of your magic. The mending charm Reparo to use เอาไว้ซ่อมของเสียของพัง That's it. กูว่าแล้ Very good. ว If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. ไอ้รูปปั้นนั้นเลย Perhaps the นี่ไง fated lover thought it too accurate and lashed out. Reparo. ไป Nicely done. Works like a charm, doesn't it? โอ้โห
โอ้โหลูกพันมึงจานเสร็จแล้วจานว่าไงจานอ้าวจานไม่คุยกับกูด้วยโอ้จานไปได้ไปเที่ยวสักทีไปเที่ยวแล้วนะจานโอ้โหบึ๋ยอันนี้ดิแก้ไม่เป็นไปหาวิธีเอาทีหลัง I'm far too afraid of heights and flying through them. It's nothing to be ashamed of. I don't see you racing about the towers. I'd never have a harsh word to say about that. เฮ้ยอะไรอ่ะอ้าวแล้วกูออกไงอ่ะอ๋อโอเคRevelio. ไม่มี ระแวงไปหมดละนี่ไงอยู่ข้างล่างแมวไม้จ้ะใจเย็นนะกูสำรวจก่อน What are you up to now? She's always going off about her puffs. อะไรวันนี้ Revelio. Goblin Artifact ไม่น่าได้ไปไหนล่ะชีวิตนั่นแน่ Revelio. Hello, looking for me? ไปได้แหละ Natty, I hope I haven't kept you waiting long. Not at all. Professor Weasley tells me that you need to go to Hogsmeade. You must be eager to have your own things again. And to see the village. I've been looking forward to it. Good. Shall we set off? I intend to give you a first-rate Hogsmeade experience. มึงว่ากูจะโดนติดแดงชัวร์เลยว่ะไม่น่ารอดคือดนตรีมันมาแบบรัวมันมีทั้งดนตรีทั้งซีเนเมติกคือแบบโอ้โหพรุ่งนี้เจอกูในทวิตแน่มันไม่มีตั้งค่าแบบไอ้นี่นะพี่ I had planned to. ตั้งค่าสตรีมเมอร์ไม่มีอะไรพวกเนี้ยไม่น่ามีดินี้รู้กันน่าจะยังไม่มี Invitation to you myself.
I thought you might enjoy Okay. it better being in the village. ไปเที่ยวคือไม่ได้ไปเที่ยวนะ The timing เฮ้ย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  of this hour was perfect. My โอ siblings เค and โอเค I are horribly- โอเคตามมาแล้ว I asked him to Takar to tutor me in Transfiguration. โคตรน่าวิ่งสำรวจโอ้ I cannot tell you how nice it is to breathe fresh air after being cooped up in ancient rooms. Grave mistake to take it as an elective class, believe me. I believe you. Though I suppose you would not really call it elective when your mother was the one who elected that you take it. Hogsmeade is beautiful this time of year. Everyone will tell you to visit at Christmas, but that's one of the few times of year I would rather be indoors. Not much for the cold, are you? Oh, I do not mind the cold so much, but it has taken some getting used to. I did not grow up around snow. Oh, wait, over here. I often spot lacewing flies in this area. Oh? What's so special about them? They are interesting to look at, but if you stew them, you can also use them in potion making. กูทำอะไรกับมันได้บ้างวะเนี่ยไม่ได้เลยโอ้ บาง จริง ที อะ Revelio. ฮะ เสียงมันก็แบบไม่ค่อยน่าฟังเท่าไหร่นะไอ้ทองเนี่ย กระเจง Look, from the Forbidden Forest. Hippogriffs. I wonder if Hippogriff. something startled them. I heard rumors that hippogriffs had been spotted nearby. เมื่อไหร่กูจะได้เรียนวิชาเกี่ยวกับสัตว์วิเศษวันนี้เก็บของเก็บ เก็บ Sugarfoot. มีให้เก็บไหม That's the Forbidden Forest on the left. It's off limits to students. ป่า As ต้ the อง name ห้าม implies. นี่คือทางเข้าป่าต้องห้าม Why is it off limits? The professors claim it is too dangerous. มีป้ายให้กูขนาดนี้ มีวาร์ปให้กูอย่างนี้ Ah, แปลว่า there's อนาคต Hogsmeade กูต้อง over ไป the สิ crest. นะ Past that ruin. I would spend all of my time exploring if I could. I confess I was surprised when Professor Weasley mentioned that you knew the area, since you're relatively new here. She said that? She knows more about me than I had thought. I will say, while I certainly learn a great deal in class, คูซิโอ I see the gleam ไม่ได้ side of the castle walls. Accio. ไม่ได้ Revelio. Levioso. Accio. ย้ายมา Levioso. วางลงสิวาง Accio. ไม่ได้ต้องยกก่อน ยกไปขึ้นอีก ต้องได้ตัว Revelio. โอ้โหกูยกท่าใหม่นี่มันต้องเอาไปวางไว้ไหนล่ะ
Here. แปลกๆว่ะเนี่ยช่างเถอะไปแล้ววันนี้ไม่น่าถึงฮอกมีดเลยเก็บโย่วันดี How are you settling in? I remember the weeks that followed my arrival feeling quite strange. Everything was so new and unfamiliar. I'm getting used to things. What about you? Do you finally feel คือ settled? อะไรหรือ I still miss my homeland, but it is beautiful here too. And getting out of the castle and exploring Moonstone. helped me to adjust quite a bit. Hogwarts has become something of a home, I would say. Hopefully it will for you too. หมดโอเคแมวฉันเจอแมวโอ้โหแมวตัวนี้ร้องดังด้วยว้าวมันมีทางลัดทางนี้ด้วยเลยงานี่มีตัวอะไรอ่ะพับสกินได้ไปห้องนี้ก่อนก็ได้นี่เนี่ยไป Mr. ห้องนี้ Moon! He is the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Hello, Mr. Moon. Have you met our new fifth year? Pleasure. You might want to turn back, Miss Onai. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, it looked right at me. Eyes big as saucers. What did Mr. Moon? Jemmy, guys. Ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. Poor Mr. Moon. A demiguise. I think he had too much fun in the village. I will say that I have never seen him in such a state. Nearly there. There is much to see outside of the castle walls, not just Hogsmeade. I am happy to explore whenever you'd like. Rumors being what they are about goblins and such, it might be nice to have a friend with you. I'll keep that in mind, Natty. Thank you. โอ้ยถึงห้องนี้แล้วช่างไกลเหลือเกิน And here we are. It is hard to know where to start. The Three Broomsticks is the place for butterbeer. And you can get any sweet you can imagine at Honeydukes. I could not choose a favorite shop here. It changes with every visit. I can tell you that you are certain to find everything you need in Hogsmeade. ร้านบัตตี้เบิร์ดมีตั้งแต่ตอนนี้เลยเนี่ย Professor Weasley said that you need to get potion recipes, spellcrafts, some seeds, and... A new wand? Of course! You will enjoy Mr. Ollivander, and I am keen to see what you will do with a wand of your own. You should be able to collect everything you need and still have time to explore a little as well. Experience Hogsmeade at your own pace. We can meet up in the town circle when you are finished. Enjoy yourself. I'll see you soon. พากูมาแค่นี้แล้วก็ปล่อยกูไปเองห้องมินแมปวิวโชว์อันนี้คือร้านขายของร้านขายโพชั่นสเปลคราฟซีดและจุดที่น่าสนใจจะเป็นรูปดาวกดคลิกขวาไปทำไม้กวาดไปทำไม้คาถาก่อนแล้วใบกอง Beard, not a gem.
I'll be right with. Ah, it's you. Just a moment, please. Hello, sir. I'm looking for... For a new wand, yes. It's about time. Yes, about time? Well, you're our new fifth-year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly. Now, come with me. Let's find you the perfect wand, shall we? No, not you. Yes. Powerful core. 10.5 เป็นกลาง inches. ที่มีพลัง You might do. 7 นิ้วครึ่ง Here, give this one a try. Well, go ahead, swish. สะโบกสะบัด ไม่มีอะไรเกิดขึ้น Once more, come on, really swish it. Oh dear. Well, this isn't a good match at all, is it? We'll find you something, not to worry. No, not you. Perhaps. Yes. A rare wood, 13 3/4 inches, dragon heart string. นิ้วหัวใจมังกร Let's give this one a try. Oh goodness. Looks like it's back to the shelf for you. This is proving to be trickier than I had anticipated. How perplexing. Where are you? Perhaps you? There you are. Yes. I think you might be the one. Here. Take it. แล้วบททดสอบเลยโอ้ย พี่ได้ไม้ใหม่แล้วเหรอ ไม้รอเร็ว แกนกลางเป็นหัวใจมังกร 13 นิ้วโคตรยาวออกแบบไม้ได้เองอะโนออกแบบไม้ได้เองจ้ะอันนี้ไม่น่าจบ Curious indeed. How intriguing. Curious indeed. ไม่มีความรู้เรื่องไม้เลย How intriguing. มันไม่น่าจะส่งผลต่ออะไรพอดีไม้ ไม่รู้เหมือนกันนี่เลยไม่รู้ว่าเนี่ย9 นิ้วครึ่ง 9 3 4 10 How intriguing. Curious indeed. สุดท้ายก็เอาแต่แกนกลางแล้วกันนะไม่วุ่นวายหรอกเอาปรับสีได้ How intriguing. Curious indeed.
เฮ้ยไม้สีขาวเลยวะนี่นะมันมีสีขาวอย่างนั้นไม่ใช่เหรอวะอันนี้ How intriguing. เนี่ยเขาเลยไม่รู้เลยว่ามังกรยูนิคอร์นหรือฟินิกซ์มันต่างกันยังไงวะนี่อ่ะเกตแลนด์นอฟเมจิกไกอันนี้แรงมีประสิทธิภาพ Ah, phoenix feather. Exceptionally rare, and a core with a strong sense of initiative. โอเคมีผล Curious indeed. มีผลแน่นี่เหรอวะแล้วประเภทของไม้อะ How intriguing. นี่แหละเอ้ยทำไมกลายเป็นไม้เยววะเป็นโลกสรุปคือสุ่มๆไปว่างั้นไม่มีความรู้เรื่องไม้ไป What do you think? Extraordinary. Another wand, another beginning of a bright and magical future. Now, how did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. Of course. And a phoenix feather core is terribly selective. This will be an excellent match indeed. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. จบกับไม้ไปต่อไปRevelio. ล้าน3ไม่กว่าเหรอข้างบนมีกล่องอ๋อใช้วิดีโออย่างนี้ได้วะโอ้ก็วิ่งหาทุกซอกทุกมุมตั้งนานเปิดมีอีกไหมมีของให้ปล้นอีกไหม Revelio. ฮะหนังสืออยู่ข้างนอกโอ้โหชีวิตตูล็อก
สือ Accio. เปลี่ยนทรงผมอันนี้เป็นซื้อชุดจะเหมือนผมเห็นพี่ได้ชุดมาอันหนึ่งนี่ ได้ชุดได้อะไรพวกนี้มาแล้วโอ้โหAccio. Revelio. อะไรอ่ะสีฟ้าอะไรอยู่ข้างหลังอ๋อวาร์ป How nice to see you, my young friend. นี่ใช่ไหมร้านฮันนี่ดุกใช่จริงด้วยเข้าร้านขายของเล่นไม่ใช่ละร้านขายขนมละเข้าไม่ได้ Revelio. 'Revelio. โอ้โหล็อกกันเลื่อนเมื่อไหร่จะมีคาถาแบบปลดล็อกมั้งวะโดนกูหมดอะไอพวกเนี้ยไม่มีอะไรใช่ไหมแถวนี้อ๋อถุงเบลเลอร์เลยโพชั่น Revelio. เฮ้ยกล่องข้างบนผ้าพันคออันนี้คือป้ายอันนี้คือสแควร์ถูกแล้วโอเค
โอ้โหหนังสือไม่พอเจออ้าวกูนึกว่านก Miss Peck from Rudin Peck said a customer lost a diricle round here. I know we're not supposed to go down there. I just thought... You could have got us in a lot of trouble. I'm very sorry, Father. Only she said I might earn a reward. อ้าวเปิดไงอ่ะอ้าว Revelio. อ้าวเปิดยังไงอ่ะเอ๊ะแปลว่ากูยังเปิดไม่ได้ Never mind, I'll fix it, as always. สมุดจูกู Accio. โอ้โหไอ้กล่องนี่เนี่ยจะจับนกฮูกซะแล้วจ้ะดูมอดที่นี่ที่ไหนRevelio. Lumos. เอ๊ะสมุดเล่มนี้ค่อยมาอ้าวไม่ตามกูมาอ้าว Accio. โดนก่อนเลยหนังสือมึงอ่ะมานี่ Lumos. โอ้โหปีนก็ไม่ได้เรื่องเยอะนะRevelio. บ้านหลังนี้จบAccio. โอ้โหบินไวขนาดWell, hello there. Revelio.
บางทีก็เริ่มสงสัยนะว่ากูเป็นพ่อมดหรือกูเป็นโจรแสดงว่าปีนไม่ได้เป็นนักสำรวจได้นี่โจรชัดPardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Ah, the dittany for the new 5th year. I take it that's you then. Merlin's beard. Starting Hogwarts as a 5th year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of Dittany seeds? Let me guess. You're after something fresh. ถ้ากูซื้ออะไรนี่ซื้อได้อันเดียวก็ซื้อมา Do have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. ไม่รู้จัก ต้องซื้ออะไรวะดิไม่ซื้อต้องตังไว้ก่อนใจเย็นนี่ไงว่าแล้ว Revelio. โอ้โหกูเห็นหนังสือบินแล้วกูเห็นหนังสือบินWelcome to J. Pippin's Revelio. Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? What can I do for you today? โอ้ไม่ได้ขายแต่สูตรแล้วด้วย Feel free to take a look at the rest of my inventory, or come back another time if you're in a rush today. ขาย
มีขายโพชั่นสำเร็จของทำขายสูตรอาหารโอเคเอ้ยสูตรยาไปก่อนไม่มีตังค์เจอหนังสือแล้ว Revelio. นั่นเองโอ้โหไอ้กล่องนี่ได้กูยังเปิดมึงไม่ได้ต้องเปิดมึงให้ได้โอ้โหกูเห็นหนังสือ2 เล่มไม่มีชั้นใต้ดินด้วยวะPardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda's student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here, Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, see in it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. มึงเอาไว้ทำเฟอร์นิเจอร์บ้านด้วยเหรอ Spellcrafts you need. A potting table and a potion station. Yes? I believe so, sir. โต๊ะทำยาพวกนี้ด้วย Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. Let's look at what we have, shall we? If you're interested, feel free to take a look around at the rest of my inventory. Well, that's everything. Better go and find Natty. Accio! ปึ๊บยังไม่ไปอีกไหมไปติดล็อกงั้นก็เปิดวาร์ปตรงนี้เปิดวาร์ปเสร็จ I've always said that travel broadens the mind. บ้านนี้เข้ายังมีล็อก
โอ้โหยังอุตส่าห์มีกระจกตรงนี้ที่นี่คือที่ไหนไม่ใช่แล้วอาเกียตรงไหนวะนี่ไม่มีเขาเลย โอ้โหกล่องยังซ่อนตรงนี้อาเกียเอ๊ะLumos ต้นไม้ผมไม่มีเขาลางเลยLumos ไม่ใช่ Revelio เอ้าไอ้กล่องนี่อ๋อมึงอยู่นี่นี่เอง Lumos
really. เอาน้ำธรรมดามาดูตกใจนึกว่าหนังสือนกฮูก Revelio. Hello. Oh, come in, come in. Welcome to Madame Snelling's Tress Emporium. I'm sure I've no need to introduce myself. They used to call me Snelly. Oh, Snelly, why aren't you studying to be an aura? But I showed them. They're stuck in the dust at the ministry and I'm here thriving. Absolutely thriving. But look at you. Look at you. I can certainly see why you paid me a visit. Looking for a change, are we? Why not, I say? อยากเปลี่ยนทรงผมแล้ว Some are going for that muggle with consumption sort of death becomes me allure. But you won't find poisons here. No need for chloride of lime or ammonia when you have magic. Why don't you spend a moment choosing how you'd like to look? You can change your hair too if you'd like. What services do you offer? What is it you might be interested in? โอ้มีค่าเปลี่ยนทรงผมโอ้เปลี่ยนหมดเลยยกเว้นรูปหน้า ไปเปลี่ยนเป็นชาววาเลเรียนบ้าง We had a ghoul in our attic. นั่นไงเดี๋ยวแล้ว ถ้าผมสีขาวที่ชัดเลยนั้น ไม่เอาดิขาวมันก็เกินไปให้ได้กลับบ้านแล้วดีให้ได้กลับโรงเรียนแล้วดีอยากไปร้านขายตัดก่อนนะไปก่อนได้ไหม I fell asleep in Transfiguration. ล็อกจบแล้วไปไม่ได้ไปแล้ว Accio. Ah, I have everything. ทำไมแลดูมันหัวล้า being able to pick a favorite shop. We should walk around a bit more. Perhaps today is the day I finally pick one.
ฮะDraw it away from the building! Away from the village! อยู่ดีๆก็มีโทบุกขนน Are we weakening him at all? Keep at it! We have to wear him down! What was that? I was trying to beat him at his own game. เอ้ยมึงไปหาลังมาอย่างไหนเยอะแยะวะเอ้ย Arrest the momentum! Expedience! Descendo! เอ้ยอื้อหือ Protego! Look! He's faltering! Took him long enough. We need to make sure he stays เอ้ back! ยกลายเป็นชอบกิ้งหลบไปแล้วเนี่ย Expelliarmus! X โอ้โหดเกิน Goodness! A second troll! Did you two take on a fully grown troll by yourselves? I suppose so. It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's beard. Are you all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that. The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Singer. Officer Singer. And thank you, again. อ้าว ไม่ให้รางวัลอะไรกูเลยล่ะ โอ้โหนอกจากไม่ให้รางวัลแล้วยังให้กูไปซ่อมของอีก I will see what he wants. One less thing for Officer Singh to worry about. ใช้งานกูอีก โอ้โห Reparo. Lucky they didn't do more damage. โอ้โห ต้องเรียงของแบบนี้ด้วยนะ
เหลืออะไรวะอ๋ออันนี้เอ้ยแมวRepairer. There. Good as new. เก๋ครบเรียบร้อย We were just talking about you. Sometime in the fresh air would do wonders for you, if it's not too late. นี่วะย่อไปแล้วก็ย้างไปเลยเปลี่ยนเครื่องแต่งตาแต่งตัวสักทีเลยอ๋อมันมีสเตตด้วย อ๋อเลยของก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน Revelio. นี่เนี่ยมีอะไรให้คนบ้างไม่น่ามีอะไรซ่อนไหมนะไม่มีเฮ้ยมี Hello, sir. I don't believe we've met. Allow me to introduce myself. Augustus Hill, clothier extraordinaire. I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state. I was happy to help. Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful. I own Gladrag's wizardware, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. Life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes, in thanks for what you did today. Thank you, Mr. Hill. That's very generous of you. It's the least I can do. Now, let's try this on for size, shall we? Plenty for your perusal today. Take your time. Select clothes and robe อันนี้โอ้ชุดมีสเตตด้วยโอ้โห What an extraordinary introduction to Hogsmeade. I would say that we, and you in particular, have earned at least one butterbeer. Shall we head to the Three Broomsticks?
Sounds like a good idea. Wonderful. Just down this way then. I sell even more battle-worthy items. Should you be inclined, you're most welcome to peruse my shop at your... เอาตามเข้าไป Assuming it is not too busy, you might even meet Serona, the owner. She is a charming hostess and a powerful witch. Good one to know. You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. Who's this child? What are you not telling me? All you need to know is that if you cannot get to the child, then you have no value to me. Let's go. Did they see us? I don't think so. What was that goblin doing with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. The goblin from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. Quickly, let's get inside the 3 broomsticks. It's a treat to see you, Lodgok. I shall let you know if I hear anything. Thank you, Serona. You be well. Now, what can I... Oh, there's a face I haven't seen before. It's my first time here. Welcome. Butterbeer's on me. Heard about the attack. I shall be looking in on the other shopkeepers and residents shortly. Glad to see you two escaped injury. Thanks to this one, single-handedly took down a troll. Is that right? Well done. Thanks for this. My pleasure. I will say, trolls in Hogsmeade. That's never happened before. Hogsmeade ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน Something's แล้ว not เมื่อกี้ right. สองตัวเมื่อกี้คือไอ้ The only brutes we usually have to deal with. เอาและเขาก็มา How timely. Was that Lodgok I saw leaving just now? Your clientele's not what it used to be, Serona. Not to worry, Victor. Once the two of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Theophilus. Come now. No need for theatrics. I'm only here for this one anyway. อ้าวมามีธุระกับกูซะงั้นน่ะ My friend is enjoying a well-earned butterbeer. Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. I said, my friend is busy. One would think you all had enough bloodshed for one day. Come, Theophilus. The 3 broomsticks isn't what it used to be. Let's take our galleons elsewhere. Can't drink butterbeer forever. มันบอกว่าที่นี่ไม่ต้อนรับแล้วมันก็ไป Seems you've made an unfortunate enemy. Watch your back. Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter. สองคนนี้แย่ยิ่งกว่าโทรที่บุกมาเมื่อกี้สิ Ranrock and Rookwood. What are you not telling me? I promised to tell you everything, but it's perhaps best I do that later. I think that now might be a good time to head back to the castle. Hmm? ทำไมเหมือนมีเควสปะทำไมเหมือนมีเควสลอง
I am certainly glad Sirona was there. And that she isn't intimidated by thugs like Rookwood and Harlow. I want to understand what's going on, and I hope you will tell me. But for the moment, we should return to the castle. Professor Weasley will certainly hear about the troll attack soon if she hasn't already. I don't want her to worry. มันบอกว่าให้เราวาร์ปกลับไปเลือกฮอกวอตส์เลือกโถงนอนมาเปลี่ยนนกฮูกได้ไหมวะนกฮูกตัวนี้น่ากลัวเกินนี่เนี่ยกินชาซะมีเควสมาหาคัมซีมีได้พบอะไรบางอย่างเกี่ยวกับล็อกเก็ตที่เจอที่ธนาคารกินกอดเจจานเล่นใช้ไม่พักเลย โอ้โหคอลเลกชันเก็บ